Sorry, making up shit. Okay. Hepinize merhaba. Bugünkü videomda takım aktivitesi yapıyoruz. Bunlar takım arkadaşlarım. She's from Brezilyalı ve Avustralyalı. Pretty good. Yeah, we're taking what we are doing, Shane? Well, we are in some very weird water. Nothing like the island. That's what I know. I'm not getting in, definitely. I believe there's some weird animals down there. I think there's like weird stuff down there. There's some out there. I've never seen before, so I don't want to explore. Yani kısacası biz böyle piknik alanı gibi bir yere geldik ve böyle küçük bir gölleri var. İşte yürüyüş alanları var, piknik yerleri var falan filan. Öyle bir aktivite yapacağız. Bütün gün video çekmeye çalışıyoruz. I wanna play Uno. Where is it? We're playing Uno. Let's go! Şu an kamerayı nereye koyacağım bilmiyorum. For everybody real quick. Do you know how to play? I'm playing. Or do you know how to? What I know. the hell is that? A big ass button. We have the same in my country. Oh my god, what is that? Just leave it be. Just throw something at it. Yeah, it's not coming to you. It is green. What's that? What about its color? Are you colorist? Hey, What are you just because it's green? No, it's Düşündüğümden daha uzun sürdüğü için Uno oyunu devamını çekmek istemedim. O yüzden şimdi birazcık etrafı gezelim sizinle birlikte. Oh my god, I bought mushroom. Yes. Gosh. Look at that. Oha, bildiğiniz ormana geldik şu anda. Mantar buldum. Hey bro, do you wanna eat? You're vegan. Let's walk. Takımdan ayrı bir şekilde 3 uluslararası oyuncu olarak ormanda yürüyüşe başladık. Wait me please. Okay. Vay, yine bir göle geldik. Gölde birazcık dinlendik, oturduk. Resimlerimizi çekildik. Şimdi geri dönüyoruz. Flowers. I'm gonna skip. I made it! Oh yes, Jacob! Yes, Matt! Hala voleybol oynamaya doyamadılar. Bu benim antrenörüm. Size anlatayım, Dega. Bu da GB takımın liberosu. Yo, everyone! Oi, guys! Look! Hi. I told you. So Matt, how was your experience playing with Aaron? I thought I did great. You thought it did great? You're on the other hand. Bugünkü aktivitemizin sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.